Здравствуйте! Можно ли? Мы с центра социального обслуживания с мобильной бригадой приехали к вам. Балезино ёросысь мерлыко юрттэт сётонъя бригада Вӧё гуртысь Галина Волкова доры вуиз. Арлыдо кышномурт ӵемысь вазиське мерлыко ужасьёслы. Угось Галина Александровналэн нылпиосыз ӧвӧл, кузпалыз но улонысь кошкиз. Юрттэт сётӥсьёстэк улонме уг адӟиськы ни, шуэ. Как будем стричься, покороче? Обыкновенно покороче, чтобы попало здесь. Слишком коротко. Ушки открывать будем, да? Таяз радэ арлыдо кышномурт доры йырсизэ чышкыны вуизы. Гурме но белить карылэ. Маке уг ке быгатӥськы лэсьтыны ваньзэ. Тани кылем арын обой но лякизы. Кылем арын обой но лякизы, тау соослы, коркае югыт луиз тӥни. Туэ мыным тӥни косякме белить мед карозы на. Вӧё гуртын огназы кылем арлыдоос трос. Мерлыко юрттэт сётонъя бригадае вазиськон вуэм бере, ӧнерчиос соос доры гуртазы вуо. Кытын ке пу пилилоно, выль штораос вуроно, юрт котырез чылкытатоно но куашканы кутскем интыосты тупатъяно. Уж трос. Озьы ик гуртысь мерлыко ужасьёс но палэнэ уг кылё. Арлыдоос котькыӵе юрттэтлы пиналъёс кадь шумпото. Ой, кыӵе чебер чышкиллям. Шум ик потӥсько ук. Городскойёс кадь мон луиськем ни табере. Вайиськомы магазинысь сиён-юон, вайиськомы лекарство, вайисько. Тани туннэ но мон талы лекарство вайи, сиён-юон, маке заказто ке дак, пӧлмиськиськомы. Мар ке карыны косо ке дак, ачизэс уг ни быгато но, тани талэн пиналъёсыз но ӧвӧл но. Вӧё гуртысь мерлыко юрттэт сётонъя бригада Андрейшур гуртэ дыртэ. Отын сое возьма мукетыз огназ улӥсь кышномурт. Анфиса Чирковалэсь ванназэ тупатоно. Нырысьсэ тӥ доры лыкто-а озьы? Нырысьсэ, нырысьсэ ай. Ну, кыӵе, умой-а со? Со умой, конечно, вылды. Лэсьтоно ведь сое кызьы ке но, кин ке но мед лэсьтоз. А кин ӧтёз татысь? Огназы улӥсьёслы зэм но нокытысь юрттэт возьманы. Тани кыкетӥ арзэ ини мерлыко мобильной бригада кыдёкысь гуртъёстӥ арлыдоослы но сӧсыръёслы юрттыны тырше. Юрттэт дунтэк ӧвӧл ке но, дунъёс кык поллы ичигес луо. Бабушке печку надо было отремонтировать, бабушка замерзала. Мы выехали, отремонтировали печку, накололи сразу дров. Ну всё, бабушка ожила, то есть у неё уже есть как жить, чем жить и дальше существовать. Мерлыко юрттэт сётонъя бригадалы азьланяз тросгес гуртъёсы вуыны ужпум пуктэмын. Пичи ке но саклык, шуныт но лякыт кыл, мар кулэ на арлыдоослы. Пётр Пушкин, Вероника Ваулина, Любовь Волкова, Руслан Нуриахметов, «Мынам Удмуртие» телеканал.